Дьиэ кэргэн судаарыстыба тирэҕинэн буолар. Иллээх, бигэ туруктаах, чөл олохтоох дьиэ кэргэнтэн кэскиллээх ыччат иитиллэн тахсар. Биир маннык үтүө холобур буолар элбэх оҕолоох приемнай дьиэ кэргэн Васильевтар Ньурба улууһун уһук сытар Хатыы нэһилиэгэр олороллор. Мин Васильева Ирина Ивановна Хатыы орто оскуолатыгар саха тылын уонна литературатын учууталабын. Онтон кэргэним Васильев Алексей Сергеевич Бүлүү Баппаҕаайыттан төрүттээх, манна ЖЖК-ҕа слесарынан үлэлиир. Мин олох төрүт Мэгидьик нэһилиэгин олохтооҕо, оҕо сааһым манна ааспыта. Алта оҕолоох Семеновтар дьиэ кэргэттэригэр ортоку кыыспын. Алта ийэбит дояркалыыр ньирэй көрөр этэ. Биһиги киниэхэ көмөлөһөммүт уҥа-хаҥас түсүһэр этибит. Сайынын аҕабыт үрэх баһыгар бөртөлүөтүнэн биһигитини барыбыт хомуйа тутан ылан таһаарара уонна күһүн биирдэ киирэрбит. Өссө кини элбэх оҕолоох ыаллар оҕолорун ылан биһигини кытта илдьэ тахсааччы. Онон биһиги айылҕаҕа сылдьарга, оттуурга, үлэлииргэ, ас буһарарга үөрэммиппит билиҥҥи олоххо наһаа туһалаах дии саныыбын. Биһиги 1985 сыллаахха Бүлүүгэ мин учуутал идэтигэр үөрэнэ сырыттахпытына билсибиппит. Онтон 1989 сыллаахха ыал буолбуппут. Улахан кыыспыт биир сыл буолан баран күн сирин көрбүтэ. Лиза билигин Дьокуускай куоракка олорор, икки оҕолоох, кэргэннээх, дьыссаакка үлэлиир. Уолбут үрдүк үөрэҕи бүтэрэн баран ытык иэһин толоро армияҕа сулууспалыы барбыта. Кыра кыыс Любомира онус кылааска үөрэнэр, оскуола лидера. Билигин миэхэ барыта 10 оҕо баар. Ити соһуччу баҕайы буолбута 2012 сыллаахха түлүпүөннээн эппиттэригэр мин олох кыккыраччы аккаастаммытым, но биһиги аҕабыт ону Токкуйдаан көрөн баран ылар эбиппин диэбитэ. Онуоха мин киниэхэ этэбин, мин үлэлии сылдьабын, онон эн бэйэҥ көрөр буоллаххына ылаҕын. Оҕотох буолбатахтар, иккилэр диэн. Кини сөбүлэспитэ, онтон кини сөбүлэспитин үһүн мин эмиэ сөбүлэһэммит ити 2012 сыллаахха биһиги дьиэбитигэр эбии икки оҕо кэлбитэ. Барытын биһиги иитэр оҕолорбут диэбэппит, бэйэбит оҕолорбут курдук көрөбүт, харайабыт, бүөбэйдиибит, кэпсэтэбит. Бары бииргэ дьэ сомоҕолоһон үлэлиибит, хамныыбыт, үөрэнэбит. Ирина уонна Алексей Васильевтар төрөппүт оҕолоруттан ураты уопсайа тоҕус оҕону ииттэ ылбыттар. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу улахан дьиэ кэргэҥҥэ 10 оҕо тэҥҥэ, иллээхтик-эйэлээхтик бүөбэйдэнэн иитиллэр такайыллар. Кыыс уол диэн арахсыбакка, убай, эдьиий, балыс быһыытынан бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһэн, үөрэҕи да, үлэни да тэҥҥэ өрө тутан үмүрүтэллэр. Оҕолор хас биирдиилэрэ сөбүлүүр тус-туспа дьарыктаахтар. Барыга бары кыттабыт. Оҕолор бэйэлэрэ тус-туһунан көрөр, иллэҥ кэмнэригэр оҥорор идэлээхтэр диэххэ сөп. Игорь компьютеры компьютер үөрэҕэр барыан баҕарар, онон кини ити идэни ыларга дьиэтигэр иллэҥ кэмигэр дьарыгырар. Ганя уһанарын наһаа сөбүлүүр. Айтал биһиги саамай били биһигини күллэрэр, үөрдэр уонна биһиэхэ көмөлөһөр олох тутаах киһибит. Миша ыллыырын уонна кылтан-сиэлтэн оҥоһуктары оҥорорун наһаа сөбүлүүр. Мичийэ Мичийээнэ Ньургуйаана буолан иистэнэллэрин, фоамиранынан сибэкки оҥороллорун, киэргэллэри, симэхтэри оҥороллорун наһаа сөбүлүүллэр. Саамай кырабыт балтараалаах, онтон улахан, улахан кыыс Любомира Биһиги саамай били этэргэ дылы барыбытыгар көмө буолар дизайнер кыыспыт буолар. Онон бу оҕолор бэйэлэрэ тус-туһунан хайысхалары тутаннар, оннук идэлэри талан олороллор. Биһиги Ньурба оройуонун приемнай семьялара Zoom нөҥүө көрсөммүт бэйэбит идеяларбытын, санааларбытын эппиппит. Онтон балаҕан ыйыгар бары көрсөммүт бэйэбит манныктары киллэриэхтээхпит дьэ Анна Михайловна баарыгар туруорсубуппут. Онно өссө Ольга Михайловна, Ольга Владимировна кыттыгастаахтар этэ. Инньэ гынаммыт биһиги туруорсубут этиилэрбит этиилэрбитин улууспут баһылыга Алексей Михайлович ылынан, бу аҕыйах хонуктааҕыта Zoom нөҥүө кэпсэтэн, олоххо киллэрэргэ сөбүлэспититтэн биһиги Ньурба улууһун приемнай семьялара киниэхэ махталбыт муҥура суох. Элбэх оҕолоох тыа сирин ыала күннээҕи түбүгэ үгүс. Ол курдук хаһаайыстыбалара да киэҥ. Сүүрбэттэн тахса төбө ынах сүөһүлээхтэр. Сылгы, сибиинньэ, куурусса, куруолук иитинэн дьарыктаналлар. Хаһаайыстыба үлэтигэр бары биир киһи курдук саба түһэн, үөрэ-көтө күргүөмүнэн үлэлииллэр. Дьиэ ис-тас үлэтигэр оҕолору батыһыннара сылдьан, төрөппүттэр бэйэлэрин үтүө холобурдарынан такайан иитэллэр. Онтон биһиэхэ барыта бары бииргэ диэн дьиэ кэргэҥҥэ принциптаахпыт. Ол иһин ханна да буоллун бары бииргэ барабыт, эһэлээннэспэппит, бары күргүөмүнэн хотоҥҥо тахсабыт, бүтэр оххобут. Ол кэмҥэ кыргыттар хааланнар аһылык астыыллар, аҥаардаһаннар. Онтон биһиги онтон кэлэн бараммыт дьиэбитин һууйарбытын, соторбутугар бары ирээт-ирээт тус-туһунан мин ону гынабын диэн үлэлиибит. Инньэ гынан биһиэхэ, били этэргэ дылы, үлэбит түргэн баҕайытык бүтэн хаалар. Киһи оҕону бэйэтигэр сыһыаран таптаатаҕына, бэйэтин сөбүлэттэҕинэ, оҕону өйдөөтөҕүнэ, туох даҕаны ыараханы киһи көрсүбэт. Оҕону иитээһин олох бэйэҕиттэн тутулуктаах уонна оҕону кытта оҕо буолан тэҥҥэ сырыттаххына, оҕолор даҕаны эйигин сөбүлүүллэр. Билигин холобура мин былырыыҥҥа дылы ыскакаалкалыыр этим. Онтон былырыын арай дьэ куоталаһааһыҥҥа ийэбит рекордун ситэбит диэннэр ыстаҥалааһыҥҥа ийэлэрэ биирдэ да ойбото. Оҕолор күлэллэр. Эп анан холобура оҕону кытта биһиги аайы тахсаммыт тэлгэһэбитигэр оонньуубут. Онон тыа сиригэр оҕону иитэр наһаа үчүгэй дии саныыбыт. Холобура сибиэһэй алгыҥҥа. Аны сир астыы барарбытыгар бары барабыт, дьиэҕэ ким да хаалбат. Оттуурбутугар эмиэ бары барабыт. Бэйэбит сылдьар, билэ сынньанар кэмнэрдээхпит. Өрүскэ киирэн сөтүөлүүбүт, балыктыыбыт. Онон оҕолор онтуларын наһаа сөбүлүүллэр уонна дьэ билигин бары техникаҕа ыстаатыыллар. Инньэ гынан дьиэҕэ хаалар да суох, уоллуун кыыстыын бары аҕаларын батыспытынан сүүрэ хаалаллар. Дьиэҕэ соҕотох мин хаалан хаалыахпын сөп. Оскуолаҕа үчүгэйдик үөрэнэбит, кылааспыт үөрүспүт, учууталбыт дьиэҕэ үлэҕэ этэн, начаас бырайыак кэлэр үлэһэн тута туттаран иһэр. Үөрэхпэр үчүгэйбин, түөрткэ биэскэ үөрэнэ сылдьабын. Уонна информатика өттүнэн СВФУга киирээри туттар сылдьан. Уонна туох ИГИ-бар информатика общество туттараары дьон, ону интернекка хаһыстаан СВФУ туоҕун көрөммүн өссө биир предмет туттарыахпын наада диэн талыллаары дьэ иллэҥ кэммэр дьэ туох свободное бириэмэбэр ити компьютерга хаһысарбын сөбүлүүбүн. Аҕабыт биһитин оннуккун этэн халайан сылдьан курдук аҕабын хайыыбын примерно оҥостон дьаһайтыыбын. Оскуолаҕа биэһинэн төрдүнэн үөрэнэбин. Класскытар хаскытый? Класспытыгар тоҕуспут, Ганялыын бииргэ үөрэнэбит. Мин дизайнҥа ордук сыстыгаммын, но идэм прокурор буолуохпун баҕарабын. Иллэҥ кэммитигэр иистэнэрбитин хаамай били илэ оҥоһуктарынан дьарыктанабыт. Мелкай моторикабытын сайыннаран. Үлэҕэ ийэм эппитин курдук бары бииргэ сылдьабыт, ким да дьиэҕэ хаалбат. Хаамай онтука да үчүгэй буолар били ордук күлүүлээх игин моменнар баар буолаллар. Оттуу сылдьан хаамай үчүгэй туохтар ааһаллар диэмэ. Хөтүөлээһин игин онно хаамай күлүүлээх буолааччы. Бэйэбитин дьоммут хайдах ииппиттэрэй да оннук иитэбит. Үлэҕэ үөрэтэн, тутууга эҥин бары тэҥҥэ сылдьабыт. Кыыс диэн, уол диэн араарбаппыт. Бары ким тугу сатыырынан. Онон туох хас сыардаттан киэһээҥҥи ыла барыта үлэ. Үлэннэн үөрэнэбит. Сынньанарбыт да аҕыйах диэбиппит. Дьиэбитин эҥин бэйэбит оҥостобут. Эпсиэйбитин эҥин бэйэбит ити аҕалаабыппыт. Ситэрэ иликпит дьэ. Итааны туохтуурун. Уон ынар ынах уонна уон борооскуба. Түөрт сибиинньэлээхпит, кууруссаҕа хоруолукпут баар, сылгыбыт баар. Тону сырдыктан кээҥҥэ уоннук кэлдьибит. Дьиэҕэ мен үлэлииллэр, манна алгастааныгар уол кыыс диэн эмиэ арахсыбаттар, барытын астыыбыт. Былырыын хаҥа хотон туттубуппут. Онон бэйэбит күүспүтүнэн эмиэ.